يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين وسادة صوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ومدرسنا ولجميع جدادنا ولجداتنا ولجميع قرابتنا جميع والدينا جميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا مناسك حجنا سيدنا أبو بكر الصديق سيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان بن عفان سيدنا علي بن أبي طالب سيدتنا فاطمة الزهراء سيدنا حسن والحسين وإلى الإمام علي زين العابدين وإلى الإمام حسن البصري السادس والإمام زنيد البغدادي وإلى الإمام أبو يزيد البستامي وإلى الإمام سفيان الثوري وإلى الإمام أبو حنيفة وإلى مالك بن أنس محمد بن إدريس الشافعي وإلى الإمام أحمد بن حنبل وإلى الإمام أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي وإلى الإمام فخر الرازي وإلى الإمام السنوسي وإلى حجة الإسلام أبو حميد محمد بن محمد الغزالي وإلى سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلوتي والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام البنجري والشيخ شهاب البنجري والشيخ محمد بن عمر البنتني والشيخ زين الدين السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري والشيخ محمد سرواني عبد الله البنجري سلمان مولي البنجري والشيخ محمد سلمان جليل البنجري والشيخ محمد ساني البنجري والشيخ محمد رميدي صالح محفوظ البنجري والشيخ زكريا البنجري والشيخ إسماعيل البنجري والشيخ محمد نافس البنجري والشيخ عبد الوهاب البنجري والشيخ عبد الحميد البنجري والشيخ عبد الصمد عبد الجليل البنجري والشيخ زين العلم البنجري والشيخ كشف الأنوار البنجري والشيخ سعداني عارف البنجري والشيخ عبد الرحمن صديق البنجري والشيخ سعداني عارف البنجري والشيخ دار الدين البنجري والشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري جميع ما شاء الله معلمين واستاذين مدرسين شيء لله لنا ولهم الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Aziz Al-Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Rabbi zidna ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah dan beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabat-sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita sama-sama kembali mengaji, menuntut ilmu kandungan kitab Jauharah Tauhid yang disusun oleh Syekh Ibrahim Al-Laqani. Sebelum kita membaca, mari kita sama-sama bahadiah surah Fatihah untuk beliau. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Faidatun, ini satu faidah. Kata Syekh Sanusi, bermula mustasna bihi itu dan mustasna minhu itu dibahagi atas 4 bahagi. Pertama, jikalau ada mustasna minhu iya, yakni la ilaha, dan mustasna bihi itu illallah, itu kulliyah keduanya. Nah, kulliyah keduanya, maka yaitu batal di sini. Kedua, jikalau ada keduanya itu juz'iyah, maka batal pula. Yang ketiga, jikalau ada mustasna minhu itu juz'iyah dan mustasna bihi itu kulliyah, maka yaitu batal pula. Nah, yang keempat, jikalau mustasna minhu kulliyah, yakni dengan makna mustahiqul ibadah, yang berhak untuk diibadahi dan kaya sebenarnya, dan wajibil wujud, wajib ada, dan berkehendak barang nang lain daripada Allah Ta'ala, dan mustasna bihi itu juz'iyah dengan makna alamiah atas jad. Nah, yang wajibil wujud maka yaitu nang sah. Nah, ini nang sah. Maka nang 3 perkara itu batal nang di atas tadi. Yang pertama, ada mustasna minhu yakni la ilaha, dan mustasna bihi itu illallah. Nah, ini kulliyah keduanya, artinya beretaan bahasa kita. Nah, beretaan la ilaha. Nah,
illallah. Nah ini kuliah ngarannya ujar mereka lah menang pendapat nangka ini nih, maka ini batal juga. Nangka dua, amun inya keduanya menjadi juz'iyah. Tadi kuliah ada ini juz'iyah, batal juga. Amunnya nangka tiga tadi mustasna minhu itu juz'iyah, mustasna bihinya kuliah, ini batal juga. Nangka ada batal di nang mana? Ya nangka empat. Mustasna minhu kuliah dan dengan maknanya ti mustahiqul ibadah. Nah, jadi nang mustasna minhu nya nang kuliah. Nah sedangkan mustasna bihi itu juz'iyah. Nah, ini atas zat Allah Subhanahu wa taala nang wajibil wujud, maka nang ini nang sah. Artinya nang nomor 4 nih nang sah. Dan adapun makna kuliah dalam mustasna minhu, yakni lafaz la ilaha, maka yaitu sah berdirinya sifat uluhiyah nang telah tersebut itu kepada orang lain. Nah, kepada orang nang lain daripada orang nang lain Allah Ta'ala, atas kata Syekh Sanusi. Nah, jadi sah berdirinya sifat uluhiyah, sifat ketuhanan nang diibadahi nih. Nah, ini lawan Allah aja, lawan nang lain kada sah. Ini kata atas Syekh Sanusi. Atau kepada barang suatu nang maujud lain daripada Allah Ta'ala, atas kata setengah syarah Sanusi pula. Dan demikian itu dengan nazar akal dan dengan nazar pikir daripada makna uluhiyah. Tetapi dalil nas, kitab dan hadis dan ijma' segala sahabat dan ahlu millatul Islam itu telah menunjukkan khusus sifat uluhiyah kepada Allah Ta'ala, dan muhalun mustahil berdirinya kepada lain daripada Allah Ta'ala. Jadi sifat ketuhanan yang diibadahi itu berdirinya lawan Allah Ta'ala aja. Amunnya lain lawan disidin itu kada sah. Nah, tiada harus berdiri kepada nang lainnya. Dan jikalau ada nazar akal itu mengharuskan atas demikian itu sekalipun, maka nazar akal dan pikir atas demikian itu fasid, rusak. Sebab wujud dalil qat'iyah dan nas kitab Al-Quran dan hadis dan ijma' dan segala ahlu millatul Islam seperti yang telah tersebut, maka dibicara hujjah dan dalil nang putus dalamnya itu telah tersebut dalam beberapa kitab yang mutawalat nang panjang penjelasannya. Nah, ini kitab nang panjang, dan inilah kafa, ujar bahasa kita, cukup lawan siapa bagi orang nang awam. Dan bicara bab nafi isbat itulah wallahu alam. Adapun yang diisbatkan daripada kalimat nang musyarrafah itu pada diri nang asa, yaitu zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti uluhiyah nang kita nafikan, iya, berdiri bagi sifat lain daripada Allah Ta'ala seperti nang telah tersebut. Ada kalau sifat ketuhanan nang berdiri selain pada Allah, nah ini nang kita nafiakan, bukan menafiakan bandanya. Kalau orang misalnya menganggap Tuhan tuh, nama anggap matahari sebagai Tuhan, menganggap bintang sebagai Tuhan, menganggap pohon sebagai Tuhan, menganggap patung sebagai Tuhan yang berhak diibadahi. Kita bukan menafikan patungnya, kita kadang menafikan mataharinya, kita kadang menafikan pohonnya, tetapi yang kita nafikan adalah mustahiqul ibadah, sifat ketuhanan yang berhak untuk diibadahi. Ning ini nang kita nafiakan.
bukan mataharinya, bukan wujud sesuatu bendanya itu. Pahamlah? Itu mustahil kita menafikan itu. Kenapa? Karena itu ulahan Allah, itu ciptaan Allah. Ngerti aja kita yang ini lah. Nah terus dulu mabil barakah kita. Nah. Kemudian ujar Sidin pulang. Adapun yang diisbatkan daripada kalimat musyarafah pada, nah itu adalah fardun yang asa, yaitu zat Allah Subhanahu wa taala, seperti sifat uluhiyah yang kita nafikan berdiri bagi sifat lain daripada Allah taala tadi. Dan jikalau telah mengenal engkau daripada makna uluhiyah nang 4 perkara itu, maka mengenal engkau bahwasanya makna kalimah nang musyarrafah itu 4 perkara. Jadi amun sudah kita nih tahu nang 4 perkara ini lah, nang mana nih? Nah makna uluhiyah, makna ketuhanan nih pak 4 perkara. Nah kita sudah tahu makna kalimah musyarrafah ini nih. Nah pertama, nang tiada kaya sebenarnya, ini makna uluhiyah ngarannya. Makna ketuhanan nang berhak diibadahi. 1, nang tiada kaya sebenarnya illallah, ujar kita, hanya Allah. Nang kedua, tiada nang diharap sebenarnya, nang kaya sebujur-bujurnya, nang diharap sebenar-benarnya, itu hanya Allah. Ini makna uluhiyah ngarannya, makna ketuhanan nang berhak diibadahi. Kadada nang kaya sebujurnya, kadada nang sugih sebujur-bujurnya. Lalu kita isbatakan illallah, kecuali hanya Allah. La ilaha, kadada nang kaya sebenar-benarnya, nang sabujur-bujurnya, kadada nang sugih sabujur-bujurnya, hanya Allah. Sebuting makna uluhiyah. Nang kedua, makna uluhiyah tadi tidak ada berhak nang disembah, kadada nang berhak untuk diibadahi dengan harap sebujur-bujurnya, kaya sebenar-benarnya, sugih nang diharap sebujur-bujurnya, hanya Allah. Jadi kadada nang maha kaya hanya Allah. Sebuting makna uluhiyah tadi. Nang kedua, kadada nang diharap hanya Allah. Ngapanya aja kita jangan berharap lawan lain pada Allah. Lain pada Allah miskin, lain pada Allah kada sugih. Berarti nang sugih hanya Allah. No bujur ngarannya sudah kita mengetahui makna la ilaha illallah. Amun nang 4 nih kada tahu, berarti kita ini masih kena mensarikatakan Tuhan, mandua akan Tuhan. Tuhan diibadahi, tapi Tuhan kada dipintai. Kenapa? Kada paham. Tetap aja meminta lawan manusia. Jangan berharap lawan manusia, karena tadi kadada nang sabujur-bujur sugih hanya Allah. Kadada nang sebenar-benarnya diharapi, dimintai pertolongan hanya Allah. 2 sudah. 3, ujar Sidin, tiada nang mempunyai ibadah nang sebenarnya, hanya Allah nang mempunyai ibadah sebenarnya. Kadada nang berhak diibadahi hanya Sidin. Nang keempat, tiada nang wajib adanya, hanya Allah nang wajib adanya. Nah ini harus paham kita. Ayo berdiri dulu latihannya nenek. Sebelum berdiri minum air dulu nah. Hati ini hendak minum di bapak. Sidin mah hendak akan dilambat-lambatakan. Ayo minum. Bismillahirrahmanirrahim. Nya hendak makan wadahnya. Saya jangan piringnya jadi makan.
Wah, asa sugih sudah ini nih. Dinya minum nih kawan sugih dah. Nah, ini kita ini nah minim kita tahun ini kan tadi nang kita syahid la ilaha illallah. Ini ngarannya kalimat napi. Nah, napi kalimat napi. Nah apa nang dinapiakan? Nah ini nih. Nang ini kalimat isbat ngarannya. Nah, isbat. Nang ditatapakan ujar bahasa kita, ini nang ditiadakan. Nah, ini nang ditatapakan. Nah, napi nang ditiadakan. Nah, ini nang ditatapakan. Artinya kan tahu udah kita illallah. Kadang-kadang di ibadahi jar hanya Allah. Ini nah. Nah, makna nang ini nih. Lah, napi isbat. Nang diisbatkan Allah. Nang ditatapakan Allah. Nang dinafiakan nih apa? Sifat ketuhanan. Satu maknanya. Ini maknanya nah, satu. Kadada nang kaya sabujurannya, tidak ada yang kaya sebenarnya. Ningarannya la ilaha, kadada Tuhan nang kaya sabujurannya, lalu diisbatakan illallah, kecuali Allah. Jadi Allah aja nang kaya sabujurnya. Dua, tidak ada nang diharapi, dihajati. Nah, hajati. Kadada nang diharapi, kadada Tuhan nang diharapi, kadada Tuhan nang dihajati. Diisbatakan, siapa nang diisbatakan? Allah, illallah. Paham kita? Nah, ketiga, tidak ada yang diibadahi. Kadada nang diibadahi, ujar kita diabdi. Nah, pengabdian aku nih kadada pengabdianku nih kepada Tuhan. La ilaha wa ta'ala nang diisbatakan, nang ditatapakan. Ini minim kita nih tahu makna nang ini nih. Ketika kita mau ucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, kadada Tuhan nang diibadahi hanya Allah, kadada Tuhan nang diharapi hanya Allah, kadada Tuhan nang diibadahi hanya Allah, kadada Tuhan nang maha kaya, kadada Tuhan nang ada. Nah, empatnya nah, kadada Tuhan nang ada, tiada nang ada. Sebenarnya kadada nang ada sebenarnya hanya kadada Tuhan nang ada sebenarnya hanya Allah. Nah, empat nah. Ini harus paham dulu kita. Jadi ketika kita mau ucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, ini maknanya nang, makna daripada istighna'ul ilah an kulli ma siwa, maha kaya Allah daripada nang lainnya. Jadi hidup jangan berharap lawan nang lain pada Allah. Nang diharapinnya hanya Allah, nang dihajatinnya hanya Allah. Nah, nang maha kaya nih si Din,
karena sidin maha kaya, istighna sidin maha kaya, diharapi, diibadahi, dan nang ada sebenarnya hanya sidin. Jadi Allah Ta'ala jenang ada, nang lain pada sidin kada ada. Lalu ada kita napa semalam, ada kita ini jazi lah, atau bahasa kitanya lah ada nisbi, dinisbahkan dengan adanya Tuhan. Ada kita ini cermin, nah cermin kenyataan, nah kenyataan sifat Tuhan. Jadi lawan di kita ini sama lawan apa? Dalam mengaji nang la ilaha ini sudah belajar kita nih, belajar 20 wajib nang wajib sifat bagi Tuhan, 20 nang mustahil, 1 nang harus. Nah itu lawan Nabi 4 1 ini lawan Allah. Nah ini sudah paham ini belajar ini nong siddiq lah, amanah, tabligh, fatanah, mulai kazib pulang sampai kitman menyembunyikan, ini a'radul basyariyah, tahwujud sudah bertahan nih, tinggal mantap-mantapakan. Ini masuknya di dalam Muhammad Rasul. Nah, neng ini nih, dan supaya jadi darah daging. Ayo kita sedikit banuakanlah, mak. Ini mengupas neng ini nih. Jadi nang diisbatakan ini hanya Allah. Allah jat nang wajibil wujud, jat nang wajib ada. Nah lo, kenapa ujar ada sebuah pertanyaan? Ada orang bertakun gagawayan tapi isinya adalah ma'rifat. Nabi kita nih dikandung Nabi Muhammad nih, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad. Nah, jadi Nabi Muhammad ini dikandung oleh Ibu Sidin 9 bulan 9 hari, ya kah? Coba mun kita tatayakan bang 99 Asmaul Husna berapa ya? 9 ayo 9 ini kita tatayakan dulu, 9 bulan 9 hari. Ini iya ini juga kisahnya. 9 bulan 9 hari. Amunnya 9 bulan 9 hari ini harinya berapa ya? Berapa hari? Ambil picik anu HP. 9 bulan 9 hari berapa harinya? 9 kali 3 9 kali 3 2 berapa? 27. Nah ya kah? 9 kali 3 9 kali 3 sama dengan 27 270 ya kah? Nah ini 9 kali 3 270. Amun ditambah 9 7 tambah 9 270 tambah 9. Nah ini 270. Nah sekarang kalau nang 7 nih 7 kan semalam nih kita mulikakan kan sifat ilmu kan sifat Allah, jahil sifat kita ya leh. Nah jahil sifat hamba, ilmu sifat Allah,
jahil sifat hamba. Ilmu ampun Tuhan, hamba ibadah. Jadi sifat Allah ilmu, sifat hamba ibadah. Nah sekarang 270 tadi lah. Kaliakan bang pulang. Nang dikali 7 nih. Nah, anang kali 7. Ini kamu boleh kakak neng ini juga kena. Ini 99. Buliknya kena 7. Buliknya 9. Anasir lawan di kita ini kembali kepada 9 dan 7. Nah, jadi ilmu ini sifat Allah, jahil sifat hamba. 99 asma'nya Allah Subhanahu wa ta'ala. 99. Inang ke 100 kan bisa dicari. Mau ke kepala, nang ada aja sudah. Nang iyanya disuruh menyambat, suruh sambat, disuruh disebut ngaran sidin. Nah, jadi ketika orang sudah menyambat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kaidah imannya berapa tadi? Nang amun secara bahasa sifat jumlahnya 50. Kalau bicara akidah, akaidul iman jumlahnya 60 berapa semalam? 28 akaidul iman. Nah ini kan makna yang terkandung di la ilaha illallah. Namun di la ilaha illallah ini sifat yang dikandungnya, nah itu adalah 41 sifat. Nah di Muhammadur Rasulullah jumlahnya berapa? 18 sifat. Maka jumlahnya 68 akaidul imannya ini. Amunnya di sifatnya 41 lawan Nabi, sifatnya Nabi Rasul 9, jumlahnya 50. Sifat nang dikandung oleh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akaidnya tadi, di guru akidahnya, akaidul imannya ini 68. Artinya kita membaca la ilaha illallah itu sudah paham nang ini. Cuma makna secara uluhiyah tadi ini kita harus paham nih. Kadada nang maha kaya, ini kan uluhiyah, ilahun nih Tuhan ngarannya. Kalau uluhiyah ini sifat ketuhanan. Nang disembah. Beda dengan Rabb kan itu semalam. Kalau Rabb lah Rabbun, amunnya Rabb ini Tuhan juga artinya, tapi amunnya maknanya nah tauhid rububiyah jangarnya, rububiyah sifat ketuhanan nang maatur nama urusi alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, Rabb nang alamin, Tuhan nang maatur, Tuhan nang maurusi sabadataan alam. Ini Allah. Alhamdulillahi Rabb. Nah, sidin Rabb Tuhan. Tapi bila masalah nang ini la ilaha illallah. Makanya ujar Nabi ini kalimatnya handap tapi berat di timbangan. La ilaha illallah. Akhir hidup aja orang ini dengan nang ini nih. La ilaha illallah. Akhir hidupnya maka orang ini masuk surga. Jadi kunci surga miftahul jannah. Miftah kuncinya surga adalah la ilaha illallah. Tukang ingkutinya nah tukang pegangnya Muhammad, nah
illallah. Kunci surga la ilaha illallah, mengikutinya siapa? Muhammad Rasulullah. Jadi kada kawai jua kita neng ini aja kada bae ini. Jadi Muhammad Rasulullah ini mesti diikuti karena sidin nang mae ikuti kuncinya surga. Kalau sidin nang kena nang membuka surganya, miftahul jannahnya la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullahnya nang bukakan surga. Maka mesti mutabaah dengan Muhammad Rasulullah agar kita nih mah ikut lawan Nabi Muhammad agar lawang surga bisa terbuka. Kada kawan Nabi Muhammad ditinggal, maka jadilah Nabi Muhammad itu wasilah bagi kita untuk menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Isya kau dah 7:30 leh. Minum dulu nah. Ngemauk pikiran. Alhamdulillah. Allah karim. Baca dulu nah, sedikit lagi tanggung kena nah. Kata Imam Sanusi radhiyallahu anhu, maka adapun sifat nang masuk di dalam istighna dalam iftikar itu, maka yaitu ikhtilaf ulama radhiyallahu anhu. Kata Imam Sanusi radhiyallahu anhu, maka sifat nang masuk di dalam istighna itu 11 sifat. 3 jaiznya, dan yaitu wujud qadim, yaitu wujud kidam, baka, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu binafsih, sama, basar, kalam, sami'un, basirun, mutakallimun. Dan jaiz yang masuk di dalam istighna itu harus bagi Allah Ta'ala menjadikan segala yang mungkin atau meninggalkan dia. Kedua, maha suci daripada mengambil faidah dalam menjadikan segala mungkin atau dalam memberi hukum. Yang ketiga, kadang memberi bakas barang suatu yang lain daripada Allah Ta'ala dengan kuatnya, seperti menaruhkan kuat api dalam menghanguskan barang suatu, maka nang demikian itu mustahil atas Allah Ta'ala, karena lazim lemah ia, sebab berkehendak Allah Ta'ala antara dalam menjadikan barang suatu. Jadi amun inya sesuatu itu hangit dengan perantara api, maka Tuhan menghanguskan sesuatu butuh perantara, dan butuh perantara itu kemustahilan bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit lagi nah. Jadi ini nang sifat masuk di dalam, nah kata Imam Sanusi nih, di dalam istighna 11. Kemudian nang harus bagi Allah Ta'ala, nang jaiz nih masuk dalam istighna itu harus bagi Allah Ta'ala menjadikan segala nang mungkin. Kedua, maha suci mengambil faidah daripada menjadikan segala nang mungkin dan dalam memberi hukum. Nang ketiga, tiada memberi bakas barang suatu yang lain daripada Allah Ta'ala dengan kuatnya. Nah ini nang jaiz masuk 3. Sifat nang wajib tadi masuk 11. Nah, berarti berapa jumlahnya? Nang 3, nang sifat nang wajib 11, nang jaiz 3, jumlahnya 14. Mau kam kita nilai memikirakan guru di mapa ujar. Dan sifat yang masuk di dalam iftikar itu 9 sifat, dan nang jaiznya yaitu dan nang jaiznya yaitu kudrah, iradah, ilmu, hayat, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyat. Nah jadi jumlahnya iftikar tadi jumlahnya 9 sifat yang masuk dalam iftikar, 9 sifat dan jaiznya. Nah mana kudrat, iradat, ilmu, hayat, qadirun, muridun,
alimun, hayyun, wahdaniyat. Pas 9 leh. Nah, dan jaiz nang masuk di dalam iftikar itu tentu baharu sekalian alam ini. Dan kedua, kada memberi kebekas sekali-kali sekalian barang suatu nang lain daripada Allah Ta'ala dengan adatnya. Seperti api, kada memberi bekas ia dengan menghanguskan barang suatu nang lain daripada Allah Ta'ala dengan adat seperti api, dan demikianlah kiasnya atas barang nang lainnya. Nah ini nang 2 ti nang masuk lah, nang 3 tadi nang jaiz tadi masuk di dalam nah istighna. Istighna itu bahasa kita maha kaya, amun iftikar itu dihajati, cucuk sidin dihajati, cucuk sidin diharapi. Kenapa? Karena sidin bersifat nang 11 nih. Ayo berdiri aja dulu nah. Ini membuliki pulang nenek nah. Kada apa-apa kita biar saben minggu membuliki supaya jadi darah daging. Jadi darah daging, urat tulang sum. Nah, dan melancarkan mendengar paham kita diberi paham oleh Allah. Nah, ini kan tadi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini maknanya nih mengandung apa? Istighna. Nah, yang kedua iftikar. Istighna sifatnya masuk berapa tadi? 11. Iyalah. 11 sifat. 11. Istighna udah kita maha sugih, maha kaya. Ada ini iftikar, dihajati, diharap. Nah jadi ketika mengucap la ilaha illallah, istighnanya lawan iftikar. Kajian kita sifat 20, di sini pulang bahas kajiannya. Mulai wujud, kidam, baka, mukha, lapatuhu, lil hawadis, qiyamuhu, binafsih, wahdah, niyah. Nah, ini nang 5 nih, 1, ini 2, ini 3, ini 4, ini 5, ini 6. Mulai 2 sampai ke sifat nomor 6 ini masuk di dalam sifat salbiyah. Nang wujud ini sifat nafsiyah. Wujud kidam baka, lalu masuk nang ke-7 kudrat, 8 iradat, 9 ilmu, 10 hayat, 11 sama, 12 basar, 13 kalam. Ini ngarannya sifat ma'ani, kadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, ini 7 juga. Ini tadi nangka 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ini ngarannya sifat nawiyah. Jadi
ketika kita mau ucap la ilaha illallah, maknanya apa? Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Itu jadi 4. Jadi 4 dan dihalusin nih. Wujud sampai ke mutakalimun tapacah menjadi 4 ngaran sifat. Ngarannya aja nih sambatan nafsiyah, sambatannya dirinya. Kenapa disebut wujud? Siap disebut sifat dirinya, kada kawan dikenalinya, mun kadada, iyalah. Karena inya bersifat wujud, lalu kawan dikenali, maka ngarannya nafsiyah, dirinya. Jadi wujud ini menunjukkan diri. Hiyal halul wajibat, hal nang wajib bagi zat. Selama zat itu ada, bukan dikarenakan atau bukan disebabkan dengan suatu sebab adanya, maka wujud dingarani sifat nafsiyah. Kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamu bi nafsi wahdaniyah, ngarannya sifat salbiyah. Sifat ini menolak nang kada layak disandarakan lawan Allah Ta'ala. Jadi kenapa inya bersifat kidam? Karena inya adanya kada pemulaan. Nah, jadi adanya kada pemulaan ini menolak ada pikiran dalam hati kita, di diri kita, bahwasanya Allah Ta'ala tuh ada awalnya, ditolak oleh kidam. Paham lah? Diancak diulangi. Baka kenapa inya bersifat kekal abadi? Karena inya kada penghujung. Ketika ada berpikiran, ada bisikan setan, ujar si setan, Tuhan tuh ada penghabisan, ditolak oleh baka ini. Maka baka ini ngarannya salbiyah juga, sifat nang menolak anggapan nang kada layak disandarakan lawan Allah Ta'ala. Mukhalafatul lil hawadis, setiap nang sama dengan nang baharu itu lain Tuhan, itu makhluk. Allah Ta'ala lain daripada nang baharu karena bersifat mukhalafatul ta'ala lil hawadis. Ini bukan ada di dirinya, paham? Ini sifat penolakan tadi, bukan berada di dirinya. Ini sifat keagungan, tanzih, pensucian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bersifat ini mukhalafah lil hawadis. Kalau inya bersalahan bagi nang baharu, kada sama dengan ciptaannya, kada sama dengan makhluknya, maka tidak ada di dalam akal pemikiran kita membayangkan tentang kewujudan Allah nang kaya ini. Cahaya lain juga, apalagi benda lain juga, jawahir lain, jirim lain, arat lain. Oleh jawahir itu jadi kita materi lah, jirim tuh jadi kita nang besoko-soko. Jawahir itu materinya tadi, bahan bakunya. Nah, sedangkan arat sifat jawahir, sifat materi tadi, sifat bahan baku itu tadi. Nah, Tuhan lain arat, lain jawahir, lain jirim, lain benda, lain jaram. Nah, ini Tuhan qiyamuhu binafsih, berdiri dengan sendirinya. Allah Ta'ala qiyamuhu binafsih, ada dengan sendirinya. Nangaran ada dengan sendirinya, awalnya ada memikirkan lagi, apabila ya Tuhan ada, ini ada suranganannya. Nah, jadi sifat ini menolak nang kada layak disandarkan lawan Tuhan. Lalu Allah Ta'ala bersifat wahdaniyah, asa. Maka asa ini pun disambat sifat salbiyah. Ini ngarannya sifat penolakan nang kada layak disandarkan dengan Allah Ta'ala. Nah, kena masuk istighna tadi, kudrat, iradat. Nah, ini ba'ada lawan dirinya, paham? Ba'ada lawan jad nang wajibil wujud, jad nang wajibil wujud, jad nang wajib ada. Nih sifat ini ada nih lawan sidin, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qaimun bizatih. Bahasa Arabnya, bahasa kitanya, kudrat ini berdiri dengan zatnya Tuhan nang mewujud nih. Nah, iradat Allah berdiri lawan zat nang wajibil wujud ini, zat nang wajib ada. Siapa ismul azamnya? Yaitu Allah. Nih nang ini nang kita ibadah ini nih, ilmu
zat yang ilmunya ini berdiri dengan zat. Namun ilmunya mukhalafah lil hawadis, ilmunya qiyamuh binafsih, ilmunya baka, ilmunya qidam, ilmunya wahdani. Ya, pokoknya jangan ada gambaran di mapa ilmu Allah. Nih sudah menolak nang lima ini nah. Ini sifat ma'ani, sifat nang ada lawan dirinya, sifat nang berdiri dengan dirinya. Ini nyata, nyata di hati, nyata di luar, nyata dalam keyakinan, nyata di alam semesta. Ada nih langit, nyata kuasanya iradatnya, ya kah? Ini langit nih, nyata kuasanya, nyata iradatnya, ya kah? Lawan di kita bang. Nah itu tak ketika kita berdiri ini nah, nyata kah? Nah nyata kudrahnya. Ketika pian berduduk, nyata kudrahnya. Ini kuasa sidin, nampak lawan manusia. Maka manusia disebut mir'atullah. Manusia ini disebut cermin Tuhan. Jadi manusia bukan Tuhan, tapi manusia nampak sifat Tuhan. Kudrat Tuhan tuh nampak lawan manusia. Jadi Tuhan tuh berkuasa. Ketika manusia berjalan, nampak kuasa Tuhan. Tak gambar di cermin tadi. Jadi kita ini cermin tuh, jangan mengaku Tuhan, tetap kita mengaku hamba. Ujar orang Banjar ngarannya hambayang. Tahu hambayang? La yatasawwaru fil aqli, kada tak gambar di dalam akal. Bila tak gambar dan akal tuh ngarannya hayalan, bayangan. Nah kita nang ini hamba, nang ngaran hamba yang lalu hamba nang lamah, hamba nang kada bakahandak, hamba nang bungol, hamba nang mati, hamba nang tole, hamba nang biso, hamba nang picak kada melihat. Jadi nangaran hamba tuh bersifat lawanan sifat Tuhan. Jangan bersifat Tuhan. Bila bersifat Tuhan ngarannya marampas sifat Tuhan, durhaka. Kada boleh. Karena di hati tadi si acil tadi, si paman tadi, si kai tadi, si anang tadi maakui kadirun tuh nang bakuasa ning itu pajat nang wajibil wujud, jat nang wajib ada nang bangaran Allah. Berarti nang bakuasa ujar hatinya maanggap mayakini nang bakuasa Allah. Nyampun Tuhan. Di mana andaknya nenek? Maujud fi zihin, di hati andakannya, bukan di luar. Bukan di luar, di sini. Karena ini anggapan hati kita, ujar bahasa kita, iktikat keyakinanku. Aku yakin nang bakuasa sidin. Aku yakin nang bakahandak sidin. Aku yakin nang alim itu sidin. Aku yakin nang maha hidup tu Allah sidin terus nih. Aku yakin nang mendengar itu sih. Aku yakin nang melihat itu sih din. Aku yakin nang bapirman itu sih. Ini anggapan di dalam hati. Nah di hati ngarannya ini andakan sifat maknawiyah ini. Ini ma'aninya. Ma'ani ini di luar nampak, di dalam ada. Di keyakinan kuasa ini sifatnya. Maka ketika ada ulama yang menjelaskan sifat itu hanya 13 saja. Nah ujarnya bila inya nang bakuasa tentu bersifat kuasa. Mustahil inya bangaran nang bakuasa amun kada bersifat kuasa, ya kah? Ini misalnya guru dianggap disambat oleh pian beranggapan meyakini guru ini nang melihat. Kalau meyakini pian guru pian nang melihat, tentu sifat melihat itu ada kada ulun? Ada kada? Ada, karena pian meyakini nang melihat ujar pian guru. Berarti kalau guru pian yakini nang melihat, berarti sifat melihat itu berdiri di diri guru pian. Paham? Ngerti lah nang ini. Nah makanya ada ulama madahkan nang 2 nih, nang 7 nih mah ini kada ada. Nang ada nih ya. Jadi nang ini 7, nang ini berarti pada jumlahnya amun dikurang 7 20 kurang 7 berapa? 13 sejajar. Nah ini satu pendapat Ahlussunnah juga ini. Cuma kita nyaman dah nangka ini supaya nyaman marasok. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini 20 dirangkumnya sudah.
Bila menjabat la ilaha illallah, nafsiyah ada, salbiyah ada, ma'ani ada, ma'nawiyah ada. Kan nyaman kalau sudah lalu dihalusi pulang nang empat ini nih, nang nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah, bahalus jadi dua. Istighna lawan ibtikar. Istighna nih maha kaya, kalau ibtikar dihajati. Amun inya maha kaya, maka inya bersifat 11 tadi. Nah ini bersifat berapa? 9. Ini cabutan dari nang 4 sifat ini. Nah pertama sidin padahi tadi, nang apa? Nih wujud, ya kah? Ini nang 11 butik nih, mana-mana wujud, kidam, baka, mukha lapatuhu lil qiyamuhu binafsih. Imbah itu apa lagi? Wahdaniyat ini masuknya ke sini kena nang 9 nih. Ini masuk di ibtikar. Cocok sidin itu dihajati karena sidin wahdaniyah. Karena sidin asa. Nah, cocok sidin ini dihajati karena sidin bersifat kudrat. Cocok sidin dihajati karena sidin bersifat ira. Cocok sidin dihajati karena sidin bersifat il. Cocok sidin dihajati karena sidin bersifat hayat. Cocok sidin dihajati karena sidin bersifat apa? Bersifat apa? Kudrat kadirun, muridun, alimun, hai, ya kah? Yalah. Nih masuk sini dulu. Mau nyanyuk guru ini aja. Iya bu nenek. Allah karim. Biar aja mau talandung guru beli karine. Hampir juga bulan Maulid. Bulan Rabiul akhir dan ini. Nah, ayo. Qiyamuhu ta'ala binafsih. Wahdaniyah tadi masuk ke sini. Mulai wujud dulu. Kenapa sidin maha sugih? Kenapa Allah Ta'ala itu maha kaya? Karena sidin bersifat wujud. Ada kidam, cocok sidin maha kaya. Karena ada sidin kada pemulaan. Cocok banget disambat maha sugih. Ya kah? Mau le kita nih keyakinan Allah maha sugih, maha kaya. Amun sidin kada bersifat kidam. Mau lah? Kada mau kita keyakinan. Mun sidin ada kada pendahuluan. Sidin ada sidin kada bakasudahan. Cocok kalau disambat maha kaya. Nah, ada sidin mukhalafah lil hawadis. Lain naon ada kita ini ada kadadanya diawali oleh kadada. Itu ada, itu kadada pulang kita jangan. Itu nang muhaddas karanya, nang baharu diawali oleh kadada. Sidin ini kada adanya sidin kada sama dengan adanya kita. Ya kayak ini tadi adanya sidin. Qiyamu binafsih, berdiri sendiri dirinya. Mun wahdaniyah itu maksudnya sidin ini. Nah, lalu kudrat iradat ilmu ayat. Amunnya ini ada, berarti nang lain. Napa? Sama. Napa lagi? Basar. Napa lagi? Kalam. Karena kudrat ini masuk sini udah. Nah, sama basar. Kalam. Itu apa lagi? Samion. Basiron. Mutakal. Berapa ya jumlahnya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yalah. Ini nyanyuk nih mana nih mengatakan ini. Cuma nang ini kita nih belajar nang kayak ini, mudahan kita diberi paham. Oh bilanya sudah mengucap la ilaha, kada ada Tuhan yang diibadahi hanya Allah. Allah tuh maha kaya. Kenapa di sini disebut maha kaya? Karena sidin bersifat 11. Yalah. Kenapa sidin disambat? Nah dihajati. Allah Ta'ala nang dihajati, nang dipinta tuh Allah Ta'ala aja, nang diharap tuh Allah Ta'ala aja. Kenapa? Karena sidin bersifat 9. Cocok ada sidin ini dipintai, dihajati karena sidin asa.
Ada orang di atas dunia nenek berkeyakinan Tuhan tuh lebih pada satu. Ada Tuhan Bapa, ada Tuhan Ibu, ada Tuhan anak, ada junang bapada, ada Tuhan langit, ada Tuhan bumi, ada junang bapada, ada Tuhan kebaikan, ada Tuhan kejahatan. Amun dua Tuhan penyanyok, nyanyok, mahok jadinya. Kemana nih marahkan permintaan? Nah jadi amun kita batuhan nang asa, nang wahdaniyah, cucuk sidin dipadahakan jat na maha sugih, cucuk sidin ini dihajati, diharapi itu nah, karena sidin bersifat asa, qul huwallahu ahad. Kenapa sidin dihajati? Karena sidin bersifat kudrat, kuasa. Kenapa sidin dihajati? Karena nang maha bakuasa sidin juga, dua sifatnya. Kenapa sidin dihajati? Karena sidin nang bakahandak. Sidin nama handaki nang ada nih. Sifat bakahandak tumur sidin, bakahandak nang mahandaki itu sidin juga. Cocok sidin dipadahi zat nang maha diharapi, dihajati. Ngarannya ibtikar bahasa Arabnya. Lain tikar. Tikar diduduki. Ini apa? Hambal ngarannya ini taharap sedih pada tikar. Nah kenapa sidin mati zat nang maha kaya? Karena sidin bersifat ilmu tahu. Kenapa sidin zat nang maha dihajati? Karena sidin bersifat alimun, zat nang maha mengetahui. Kenapa sidin dihajati, diharapi? Karena sidin hidup. Kenapa sidin dihajati? Karena nang maha hidup sidin aja. Ini nang kita harap. Ini nang kita harap. Ini kekayaan sidin, maha sugih sidin. Nah lalu nang ini udah kalau bahasannya 20 jadi 4 jadi 2 jadi nang apa? 2 ini lalu ngarannya Allah. Nah simpulnya ini sifat kekayaan sidin. Nang jais tadi di sini 3. Nah jais sisa dari 3 2 di sini. Ini nang jais, ini nang wajib kalau nih. Nang harusnya nih, nang 3 nih. Ning ini dulu nah, kena hanyar man harus ini. Allah. Ayu guru kada ubah muyak-muyakan ini sampai mati ini jadi anu akan. Karena ini itikat kita Ahlussunnah wal Jamaah, jangan sampai kada paham. Jangan sampai kada paham. Lah sia-sia kena kita kalau jadi masalah amal-amal ibadah kita ini karena ini dasar tauhid. 13 tahun bayangkan Nabi mengenalkan Tuhan aja, mengenalkan Allah bersifat istighna, mengenalkan bersifat ibtikar. Kita ini bahajat lawan sidin Allah tuh nang dihajati ngini aja nang didawahkan Nabi nah 13 tahun. Amunnya di Madinah nah itu sudah penyempurnaan daripada tauhid hakul yakin dengan muamalah dan ibadah. Jadi muamalah ibadahnya itu 10 tahun aja selesai. Neng ini butuh waktu lama. Makanya guru kada ngulir, kada bampihan, kada 13 tahun dulu ajari tauhid di sini. Lah dan panjang umur kita pada tahan amin. Kawa tarus-tarusan diulang-ulang ya. Bebuih muntung kada bapak. Mudahan jadi minyak wangi kena di akhirat amin. Pian unggut mudahan gitu jadi keberkahan juga. Guru bebuih muntung pian unggut nah. Jadi berkah aja tuh barataan kita. Nah intinya kada bapak kita supaya kenal Allah. Bila inya kenal Allah lah maka akan kenal juga Rasulullah. Kada kau aja mengenal Allah kadang iya amni itu tuh ilmu Nabi Muhammad, paham lah. Nang diajarkan Nabi Muhammad ya ini mengenal Tuhan tuh nah Nabi melajari. Lalu kita belajar ilmu Nabi. Nang kita belajar ilmu inilah nangaran ilmu fardu ain ngarannya. Ilmu nang wajib kita belajar sampai paham. Harapan ti sampai paham. Munnya kada paham barang unggut dulu tanda memahami barang nah. Nya kan alamat tuh penting juga. Nah. Bujur juga jadinya. Nang mana ka dulu nang diantara nang disambetin nang paham. Pokoknya unggut dulu. Unggut tuh alamat paham. Amun nangka ini kan alamat kada mengerti kalau paham aja. Nah,
kada mengerti lagi. Makanya orang berzikir itu kada mengerti lagi dengan dirinya. Makanya oleng-oleng la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada paham lagi lawan dirinya. Pahamlah? Kada mengerti lagi lawan dirinya nah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya kalah. Mulai hantamannya mulai kanan kalau ke kiri. La ilaha illallah. Jadinya beinggul-inggul ngene, tandanya kada paham lagi. Tandanya kada merasa berisi wujud lagi. Tandanya kada merasa berzikir lagi. Tanda merasa inya ini jahil. Tandanya merasa inya kada ada berisi sesuatu apapun. La ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la ilaha illallah, mustahiqqun lil ibadah illallah, la ilaha illallah, la maujud illallah. Nah, lalu bungo makanya disebut tadi man arafa rabbah, siapa kenal akan Tuhannya, kalla lisanu, apa sada jasadu, lisannya akan keluh, kemudian badannya pun, dirinya pun akan terasa binasa. Jadi orang kenal Tuhan tuh kada merasa berdiri lagi, rasa kada berisi apa-apa lagi, bisi pandir kadada, bisi kalam kadada, bisi panglihat kadada, bisi pendengar kadada, bisi ilmu kadada, sampai bisi hidup kadada. Hah? Bisa mahamuk leh. Nawa kata anu leh, jauh. Nah jauh tuh bisa pingsan. Nah itu di anu aja disibur banyak banyak mahamuk gitu. Berarti nang amuk tuh keluar anunya, keluar sifat syaitaniah. Nya kan di diri kita ini ada sifat subu'iyah, sifat kebinatangan. Nah ada sifat malaikah. Nah sifat kemalaikatan ada. Nah ada sifat rahmaniyah. Nah ketika orang berzikir asik dengan Allah, bisa aja sifat subu'iyahnya nih, kebinatangannya ini tak keluar. Makanya nang kujul-kujul, hamuk-hamuk, itu sifat kebinatangan ngarannya. Itu barakat berzikir tadi. Jadi bila berzikir itu baik tuh udah bisa. Nah biar aja nang ka itu mun kita bang ada di higa, tangkap, bilakan banyu, minumi, nang kada mau juga, uboy. Nang kada mau timbai ke sungai ka kada, diikuti aja. Nya ada nang ajauk, asik. Wah, kada ingat lagi, ada mau jugit-jugit nya. Nah, sifat kebinatangan jurang nang ada di diri manusia tuh bisa keluar. Nah, imbahanu kita kan takutan. Takutan itu ada kesadaran kedirian kita sebagai hamba. Di sini masih ada kesadaran. Orang nang sadar tidak akan zauq. Nah, orang nang sadar tidak akan merasakan fana, asik, tenggelam. Makanya disebut dalam bahasa tasawuf sakar. Sakar itu ngarannya mabuk. Orang mabuk kok lagi nih. Dakone berapa buntut jadi isi mabuk nenek jawab nah nya mabuk udah. Nah orang nang mabuk lawan Allah nya kada sadar lagi dengan dirinya, maka bisa timbul sifat subu'iyah, sifat kebinatangan, kebuasan nang keluar di dirinya. Nah kita kan ada juga sifat kebinatangan jar guru lah, kita nang anu nih nang kada fana nang kayak ini nang kada sakar kayak ini kan. Nah jadi sifat malaikat ada lawan kita ini, sifat kebinatangan ada. Mbah Hanu kan besurban mau nangka ini ya kalah. Mbah Hanu baju kiamah mau nangka ini. Mbah Hanu betapih mau kayak ini. Mbah Hanu mau tasbih nanti ikuti. Jahanu juga besalawar kada, babaju kada. Ya kah? Iyalah. Han. Jahanu tuh aja di kamar. Dua laki bini. Nah, besalawar kada. Babaju kada, ya kah? Ya kah? Ini ngarannya sifat sebu'iyah, sifat kebinatangan, sifat hayawan. Nah, kada kawa, makanya manusia itu disebut hayawanun natik. Manusia itu disambat binatang yang bisa berpikir dan bertutur kata. Namun inya bisa mandak di mana sifat kebinatangan itu yang perlu diwujudkan. Makanya ada nafsu birahi ngarannya. Kebirahian ini, kanapsuan ini nih, lalu dilampiaskan sesuai dengan syariat. Ikam harus berbini, ikam harus belaki. Nah, ketika ikam menggawi seolah itu adalah perilaku kebinatangan, tapi akan bernilai ibadah di sisi Allah apabila ikam berniat. Niat ikam nang apa? Untuk bertaat kepada Allah.
Niat ikam nang apa? Hendak membenyaki umat Nabi Muhammad, hendak ba anak nang saleh dan salehah. Kawalen itu kada terbuka. Makanya Rasulullah tuh kada ada bersifat nang itu. Kita ni ada. Nah, bini Rasulullah tuh kada pernah melihat ampun Rasulullah. Kada pernah melihat. Kenapa? Saking tertutupnya dan tidak ada sifat kebinatangan itu tadi. Lawan Nabi itu kada ada. Makanya sidin insanun kamil. Nah, namun Nabi mengajari lawan di kita, ayuja ikam. Cuma bagusnya aja Nabi tutupi sebahagian barang. Apa? Ada juga sidin. Lah. Jadi jangan kita menganggap bahwasanya Nabi melihat ampun sidin juga ada. Karena Rasulullah itu lah manusia yang paling mulia. Beliau tidak melihat dengan apa nang sidin nang diberikan Allah kepada sidin. Jadi kada memandang itu. Apalagi memandang ampun bini sidin. Nah, ini kemuliaan Nabi Muhammad. Makanya insanun kamil. Manusia nang super luar biasa. Jadi uswatun hasanah lawan di kita. Nah, sidin inilah yang mengenalkan kita lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maasakan Allah. Kamana aja kada berpisah lawan Allah tuh Rasulullah. Makanya Rasulullah diundang oleh Allah malam 27 Rajab. Itu kemuliaan nang sangat luar biasa lawan Nabi. Mukjizat lawan Rasulullah setelah Al-Quran ini. Liqa lawan Allah Ta'ala. Kenapa bisa demikian? Karena maha suci tadi sidin itu juga. Suci cerminan Tuhan. Insan kamil. Insya Allah di lain waktu dan kesempatan kita lanjutkan pengajian kita. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami ya Allah. Ampuni dosa istri kami ya Allah. Ampuni dosa suami kami ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami ya Allah. Jiran-jiran kami ya Allah. Tetangga-tetangga kami ya Allah. Dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, dan berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Usiku menafsi bi taqwallah. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya